Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa dernyen zour Mars, le 31 Mars. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, bann manm ki pou form parti komisyon lanket dan sa ka leksplozyon CCCL in sermante bomaten. Komisyon Drwa Imen in prezant Prezidan Larepiblik en kopi son rapor pour lannen pase. Dan son sesyon bomaten, Lasanble Nasyonal in adres kestyon lefe lager Golf lo bann pti biznes ki ofer servis lendistri tourizm e osi size bullying atraver internet. Touzour dan bilten, de eksper etranze in rann en vizit kourtwazi Prezidan Patrick Herminie pour koz lo plan ki zot annan kot i konsern prezervasyon lanvironnman e losean. Nou al lo bann detay sa bilten. Ziz Nicola Sharp Ferry i chairman nouvo komisyon ki pou fer lanket dan sa ka leksplozyon CCCL. I ti pret serman dan en pti seremoni State House bomaten ansanm avek de lezot manm sa komisyon. That I will faithfully, fully, impartially, and to the best of my ability discharge the trust and perform the duties devolving upon me by virtue of the said commission. Se dan prezans Prezidan Patrick Herminie ek Vis Prezidan Sebastien Pillay ki sa trwa manm ki pou form parti sa komisyon lanket dan sa ka leksplozyon CCCL ti pret serman. Sa i Ziz Nicola Sharp Ferry ki chairman sa komisyon lanket, e sa de lezot komisyoner i Guy Roucou ek Dora Zat. Ziz Sharp Ferry i en ziz Lakourdapel avek 33 an leksperyans dan domenn zidisyer. Travay sa komisyon i konmanse ozordi pour en peryod 6 mwan. My expectation is that as a commission, we will start with preparing our rules, our rules of procedure of how the commission will operate. We will set that down, we'll have it gazetted, and thereafter we will start the investigations, and we anticipate that we will have public hearings and be calling witnesses to come forward and tell us what happened. And there has been a report done by the police already, and it's at the Attorney General's office, if I'm not mistaken. Will that be like a secondary source that you will be using for your... Sure, we will get as much information as we can, and we will be asking people to come forward and give us all the documentation we need. And of course, we have the powers to compel people to appear before us, to produce any documentation, whatever is available. Pandan sa 6 mwan, sa komisyon pou fer lanket lo lakoz sa leksplozyon e osi bann levennman avan sa leksplozyon. Sa komisyon pou osi egzamin larepons bann lotorite e osi donn rekomandasyon pour anpes bann tel lensidan repete. Sa avek bi pou osi amelyor preparasyon bann diferan lotorite dan bann ka dirzans, parmi lezot. Any message for the people that you will be calling to make sure that they feel at ease to come to the commission and give out anything that they have? Perhaps to say that, you know, they will be protected. They have the protection of the law. Anybody who comes forward to tell us what happened, they have protection, so we will ensure that. And we want the people to trust us that we will do the best we will do to investigate into exactly what happened. Sa komisyon lanket i trwazyenm ki Prezidan Herminie i etabli, premye ti komisyon lanket dan sa proze devlopman lo Zil Assomption, e sa ti swiv avek komisyon lanket dan rayot dan prizon Montagne Posée. Chairman Komisyon Drwa Imen, Ziz Bernardin Renaud, in donn Prezidan Larepiblik en kopi son rapor pour lannen 2025. Sa rapor i montre travay ki sa komisyon in fer lannen pase. Dapre Ziz Renaud, toulezan sa komisyon i prezant en kopi son rapor avek Prezidan pour montre ki mannyer sa komisyon in servi larzan ki gouvernman in donn sa komisyon atraver bidze. Pour sa lannen, Ziz Renaud in fer resorti ki sa komisyon pe met plis lanfaz lo sansibilizasyon pour edik piblik lo rol sa komisyon. I dir sa i akoz sa komisyon in vwar ki dimoun pa neseserman konnen ki sa komisyon i fer. Nou'n sey fer nou mye ek sa pti sa ki nou'n gannyen. Akoz nou pa bann ki pou dir napa larzan, nek nou asiz la menm. Enn keksoz selman ki nou santi, se ki bann dimoun, bokou dimoun konserne, pa konnen kisisa Human Rights Commission. E la, lannen nou pou sey fer mannyer, omwen, pour refer dimoun kisisa en Human Rights Commission dan en pei. Konmsi i pa en organizasyon non gouvernmantal, i pa en lazans ki parey advocate pour vin rod rezon pour en kote lot, non. Nou pou sey ankor la ek nou pti larzan pour nou reedik dimoun kisisa Human Rights Commission. E enn dan keksoz dan nou plan, nou'n met li pour dir mwayen ki nou annan, nou pou fer de konferans de pres prezan toulezan dan nou progranm travay. Annan larzan napa. Konferans de pres pou fer. Nou pou fer enn tou le Avril, enn tou le Oktob, toulezan. Sa ankor i dan progranm pour nou kapab sey edik bann dimoun kisisa en Komisyon Drwa Imen dan en pei, ki son fonksyon, ki son manda e ki son responsabilite. Personnelman, e Komisyon i santi dyalog e lafason ki nou'n travay avek, par egzanp, prizon, avek lapolis, kot i konsern bann plas ki ou detenir bann dimoun. Ozordi, ou al kaso lapolis, kordgard, ou konnen i konpletman diferan. I pli rezonnab, i prop, i dan en leta pli imen ki ti ete avan. Nou'n al sitiasyon prizon. I pa'n fasil. E selman nou'n al avek zot, dousman, dousman, nou'n ganny kooperasyon tou komisyoner lapolis, menm sa enn avan, e menm sa ki la konmela, e zot pe fer dan lamwayen ki posib, e nou pe akonpanny zot regilyerman. Nou annan nou departman, nou seksyon ki fer monitoring, i travay avek sa bann lorganizasyon lo en baz regilyerman, dan lamwayen ki zot kapab e dan mwayen ki nou, nou kapab. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, in dir ki gouvernman in fer provizyon pour garanti bann nesesite irzan pour pei fer fas a lager dan rezyon Golf. Minis Laporte ti pe reponn en kestyon irzan sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges. Swivan kontinyasyon lager dan Golf, rediksyon dan lakantite touris ki pe vin Sesel e lefe advers ki sa pe annan lo bokou biznes, spesyalman bann pti biznes ki relye avek tourizm, tel parey taksi, car hire, pti lotel, guest house e restoran, pour nonm detrwa. Eski Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman i kapab enform Lasanble si son ladministrasyon i annan okenn plan pour ed sa bann biznes pour zot fer fas avek zot lobligasyon? I byen note depi ki sa kriz in konmanse, Madanm Speaker, ki gouvernman in met an plas mekanizm o nivo, parey mon fek rapel lopozisyon, o nivo Konsey Minis, ensi ki kordinasyon tre pros avek plizyer lazans kle, tel ki SEYPEC, STC, lezot lazans lagrikiltir, etsetera. Nou'n met an plas sa an diskisyon osi avek sekter prive, zisteman pour fer fas avek lefe ladvers sa lager. Bi prensipal gouvernman i asire ki bann viziter i kontinyen vin Sesel an servan bann lezot larout. Se pour sa rezon ki Air Seychelles in konmans fer sa larout direk Paris e Rome depi lager in konmanse. Madanm Speaker, an se ki konsern lasistans pour bann biznes, gouvernman in deza anonse ki Lazans Lantrepriz Sesel, ESA, ti'n fini donn en rediksyon 50% lo rent ki sarze pour bann kiosk e bann lezot landrwa ki bann souvenir i vann avek touris. Komisyon Reveni, depi Vandredi, over the weekend, nou'n diskite, yer nou'n anonse, epi osi prolonz dele letan ki bann biznes dan sekter tourizm, enkli ki aktivite relye avek sa sekter, pou ganny en prolongasyon 3 mwan pour pey tax, business tax e presumptive tax par bann pti biznes pour lannen 2025, ki devret ganny peye, an prensip ti devret ganny peye ozordi pli tar le 31 Mars. Bann biznes konsernen i bezwen fer laplikasyon pour benefisye avek sa prolongasyon, e pandan sa peryod 3 mwan, pou napa lentere ni penalite ki pou ganny sarze. Nou rekonnet, Madanm Speaker, ki lezot sekter pou posibleman ganny afekte parey sekter tourizm, tel ki retail wholesale, e sa pou ganny diskite dan nou prosen meeting irzan ki pou fer Lendi. Bann biznes ki annan loan avek tou labank, enkli DBS, ouswa bann lezot labank komersyal, i kapab apros zot labank pour demann en moratwar peyman tanporer baze lo zot bezwen. En reyinyon ti ganny fer yer, en meeting ti ganny fer yer avek tou labank, zisteman pour adres sa size, ant Minister Finans e Labank Santral. Bann labank i osi pare pour siport bann kliyan ki'n ganny enpakte avek bann fasilite overdraft tanporer, pour asiste zot avek zot bann depans. Bann kliyan i devret apros zot labank pour en diskisyon, zot bann defi ki zot pe fer fas avek e okenn sipor finansyel ki zot a bezwen. Sa de mezir i a donn en soutyen bann biznes dan sa sekter. Me Madanm Speaker, i a diskresyon labank pour extend sa bann mezir pour lezot sekter priyoriter baze lo zot analiz. Gouvernman pe osi evalye fezabilite e a ki pwen pour donn lezot lasistans finansyel bann pti e mwayen antrepriz dan sekter tourizm e lezot ki a kapab bezwen, parey mon dir, pour fer sir ki nou kapab fer fas avek lenpak sa lager. E parey Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in dir dan Lasanble, Komisyon Reveni Sesel, SRC, in anonse ki zot in prolonz peyman biznes ek presumptive tax serten biznes dan sekter tourizm. Komisyoner Taks kot Komisyon Reveni, Gayathri Shetty, in fer resorti ki rezon prensipal pour prolonz sa peyman i akoz lager Mwayen Oryan ki'n afekte bann biznes ki asosye avek tourizm, prenon kont ki lakantite touris ki vin Sesel in redwir. Peyman taks ti'n sipoze fini ganny peye le 31 Mars sa lannen, savedir ozordi. Zot pou kapab aprezan fer peyman lannen 2025 ziska le 30 Zen sa lannen. Sa i pou aplikab pour biznes tel ki guest house, restoran, kafe, dive center, tour operater, parmi plizyer lezot. Nou pe donn sa peryod letan 3 mwan pour zot kapab aziste, akoz i kapab annan zot bann depans ki zot bezwen sort out. So nou donn zot sa deferred facility to pay zot taxes within sa 3 months. Zot peyman zot bezwen tir dan zot cash flow ki somehow i pe afekte zot bann tranzaksyon. I annan en form ki nou'n fer kot bann biznes ki vwar zot, zot pa pe kapab fer sa peyman, zot kapab ranpli sa form, met zot detay, meton konbyen peryod letan, si 1 mwan oubyen within 2 months, me selman son maximum limit of extension i 3 mwan peryod ki fini Zen 2026. Any peyman ki ganny fer apre, which is le 1er Zilyet 2026, penalti avek lentere pou al akimile. Nou annan en email address ki nou'n create, i assistance@src.gov.sc. Sa form, once in ganny ranpli, i ganny soumet lo sa email address. Pour tax return, i fini ganny son prop email address ki nou dir taxreturn@src.gov.sc. I annan bann biznes ki'n apply atraver zot tax agent pour zot submit zot return pli tar, which is pa le 31 ki zot demann permisyon, me selman zot bezwen fer sir zot pe stick to sa lodgement extension time. Sa peyman i pou la, i pou vini within sa peryod 3 months, so i pa pou annan en gran lenpak. Nou pe fer nou analysis internally pour nou gete what is son, ki lanplander son lenpak i pou vini, me selman 3 months i pa pou afekte that much because currently ka i annan biznes ki'n fini fer zot peyman. I annan biznes, sirtou tourism, ki lannen pase zot in fini fer zot provisional tax payment ki pour applicable year 2026, zot pey li davans tou le mwan. Nou retourn lo size Lasanble. O komansman son sesyon bomaten, Lasanble in denons bullying atraver internet oubyen cyberbullying. Sa atraver en matter of privilege ki'n anmennen par MNA Port Glaud Egbert Aglae. Lasanble in met lanfaz sirtou lo bann tel aksyon ki zot dir i ase alarman e pertinan e ki fer sirtou anba bann kont anonim ki osi afekte bann manm Lasanble. Madanm Speaker, konman en Lasanble, mon krwar nou annan en responsabilite, konman bann politisyen, pour nou kapab osi denons bann tandans, sa bann kalite pratik. Wi, nou tou nou annan en drwa lekspresyon ki dabor i enshrined dan nou Konstitisyon, me selman i vin responsabilite. Nou tou nou kapab a en pwen dir nenport kwa, fer komanter, sirtou parey lo politisyen. E nou, nou pran sa dan en fason ase profesyonnel, letan sa bann pratik i arive, Me letan nou war osi bann endividi ki napa okenn, sirtou bann responsabilite fonksyoner pe ganny targete dan en fason kot zot ganny denigre, zot ganny maltrete, zot ganny zoure, nou krwar pour dir la in ariv en limit. E malgre nou annan nou drwa lekspresyon pour nou kapab pas nou bann komanter freely, me nou tou nou bezwen konsyan pour dir i annan limitasyon e ou kapab afekte en endividi, ou kapab afekte en fanmir, ou kapab detri en endividi, ou kapab detri en fanmir par sa bann kalite aksyon. E mon santi ki moman in arive pour nou konman en Lasanble pran en refleksyon lo la. E konman en pei, e osi rol gouvernman osi dan sa bann lalit pour sa, akoz i annan en tandans ki nou pe war ki i kapab detri moralman fason fer en serten zenerasyon, ki nou pe pran li konman it's the norm e nou pe aksepte li, which is the norm, letan en dimoun pe ganny ensilte, pe ganny denigre, pe ganny zoure lo rezo sosyal. E plizyer nou bann manm la anndan nou'n pas atraver, e resaman osi, Madanm Speaker, nou'n war en post ki'n ganny mete lo ou menm, ki nou santi pour dir nou pa kapab kontinyen toler sa bann kalite pratik. Wi, ou kapab kritike pozitivman, me selman pour ensilte, pour zoure, pour denigre, nou santi pour dir la i en pti pe an deor. So avek sa konman en Lasanble ki nou pe pran sa ase serye, nou pe denons sa bann kalite pratik e nou pe demann bann endividi ki enplike par deryer sa bann kalite pratik pour silvouple annan en pti pe konsyan e annou et en pti pe pridan osi avan nou zis mont lo rezo sosyal e met nenport kwa deor. I annan bann lespas, nou annan bann lenstitisyon osi ki la ki kapab ede si nou aggrieved avek serten keksoz. Rezo sosyal, unfortunately, i annan letan kot i ganny servi dan en fason ki ase negativ. Me selman, parey toultan mon dir, nou osi nou annan en responsabilite in-house pour nou konmanse nou menm nou donn sa bon legzanp e dan nou fason ki nou adres kanmarad dan Lasanble, dan fason ki nou adres kanmarad lo medya sosyal osi. Nou bezwen konmans avek nou menm e pour nou kapab donn sa bon legzanp. Madanm Speaker, sirtou ler ou war ou pe fer li anba anonymous. Si ou annan en keksoz pour ou dir en dimoun, ou kapab dir en dimoun en keksoz byen, pa al anba anonymous. E lapolis i devret pli sever e pli serye anver bann dimoun ki fer bann latak personnel, bann latak destriktiv e bann lezot keksoz ki annan en lefe lo lavi okenn lezot dimoun, pa zis politisyen, me lo okenn lezot dimoun. Sa ki nou pe fer ozordi la, tou le 5 an nou fer sa, Madanm Speaker. Mon rapel, 5 an avan, nou ti fer menm pledwari, parski Lasanble Nasyonal, nou ti bezwen pran en desizyon pour ki manm dan Lasanble Nasyonal pa servi internet Lasanble Nasyonal, lo precinct Lasanble Nasyonal, pour li ensilte manm dan Lasanble Nasyonal, enkli sekretarya Lasanble Nasyonal. Mwan osi mon enn bann ki zot donn mwan tou sort kalite non, ki mon ok avek sa, parski dan politik i annan tou son package ki vin avek. So, zot dekrir mwan tou sort fason. Me selman i annan keksoz enportan ki Onorab Lemiel in dir, si ou anvi target Madanm Speaker, mon vin anba Sandy John Arissol, mon profile, mon koz lo ou, mon dir sa ki lo ou, en fason, si ou annan keksoz pour rann mwan larepons, ou ava kapab fer. E ozordi Lasanble Nasyonal in osi diskit lo de mosyon ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Sylvane Lemiel, in prezante. Enn sa mosyon i pour Sesel aksepte protokol lo lamannman ki'n ganny fer avek Konvansyon lo Lofans e lezot aksyon dezordonnen ki ganny komet abor avyon. E lot mosyon ti osi pour Sesel aksepte Konvansyon Vyenn ki regle lafason ki bann Leta i enterpret, respekte, sanze oubyen termin bann trete enternasyonal. Tou le de mosyon ti ganny sipor tou bann manm Lasanble. Lasanble Nasyonal pa pou zwenn demen, zot pou rezwenn semenn prosenn. Komisyon Eleksyon in sertifye rezis voter pour 2026. Ladan, en total 76 751 voter in ganny sertifye dan rezis, ki konpri 37 079 zonm e 39 672 fanm. Sa sif ti ganny pibliye dan seremoni prezantasyon rezis voter 2026 ki'n ganny sertifye. Se Sef Zofisye Lanrezistreman Voter, Shina Max, ki ti sinyen e prezant sa rezis avek Sef Zofisye Eleksyon, Manuel Amesbury. Prezantasyon ti fer dan prezans serten reprezantan bann parti politik ki zot osi zot in resevwar en kopi sa rezis. Pour eleksyon 2025, ti annan 77 045 voter ki ti anrezistre, ladan 37 253 zonm, 39 792 fanm. Pour kapab sertifye sa rezis 31 Mars, parey lalwa i preskrir, imedyatman apre ki rezilta eleksyon in fini anonse, nou bezwen reouver rezis pour bann dimoun kapab vin fer zot bann tranzaksyon. So, imedyatman apre sa, nou konmans bann aplikasyon. La nou kontinyen avek nou bann prosedir piblikasyon, me apre 31 Desanm, la nou arete pran aplikasyon pour sa lannen. Me selman le moman ki lannen rekonmanse an Zanvye, nou rekonmans ankor nou bann prosedir, me sa i pour rezis ki pou sertifye an 2027. Me selman pour sa rezis nou sertifye la, depi le 14 Oktob ziska 31 Desanm, nou pe travay, e byensir, son legzersis enspeksyon ki'n vini an Zanvye, ziska ler ki nou'n sertifye li la ozordi. Mazorite distrik i annan omwen en dimoun ki annan 100 an e plis. Par kont, distrik ki annan plis voter anrezistre i Anse Etoile, 4182 voter, e Roche Caiman i distrik avek pli pti gin voter, 2089. Madanm Max i fer resorti ki parey ki gid sik elektoral i gid zot, i se ki apre okenn eleksyon, zot travay an preparasyon pour prosen eleksyon. E la i pe demann bann dimoun ki annan laz vote pour fer zot tranzaksyon. Rezis voter i ouver pandan lannen antye. Tou le lannen, tou le zour pandan lasemenn, nou sant lanrezistreman i ouver pour nou resevwar tranzaksyon. Bann zenn ki'n ganny 18 an, zot kapab vini a okenn moman, swa zot kart didantite, swa zot paspor, zot soumet zot laplikasyon pour anrezistre konman en voter. I annan plis ki 1700 zenn ki ganny 18 an sa lannen. E nou envit zot tou pour zot vini, vin fer zot prosedir. E dan letan ki nou al dan distrik, nou al dan bann lenstitisyon post-segonder, profite, fer zot prosedir, koumsa letan in ariv ler eleksyon la, pour napa personn ganny kit deryer, tou dimoun pou kapab egzers zot drwa konman en sitwayen, konman en voter. Ou a rapel ki dan prosesis lanrezistreman pour eleksyon 2025, bann zenn ti kapab anrezistre, menm si zot pa ti ankor ganny 18 an. An sa ki konsern anrezistre e fer verifikasyon atraver internet, Madanm Max i fer resorti ki zot pou fer plis ledikasyon pour sansibiliz bann voter. Komisyon Eleksyon i dir ki zot fer fas avek kantite defi, parmi i bann zenn ki pa montre lentere pour vin anrezistre boner. Menm si nou pe vin devan, nou pe kontinyelman pe koz lo la, nou pe dir, me dimoun i ankor annan sa tandans kot zot pe dir eleksyon pa konmela. Nou pa kapab esper dernyen moman, akoz parey si nou pou get 2025, letan rezis voter ti fermen, ti annan gran kantite dimoun ki dir mon pa'n ganny sans, mon pa'n kapab, me kan ti annan 5 an pour fer sa. Akoz ki nou bezwen esper letan in ariv ler eleksyon pour nou fer li? OK, menm bann madanm ki'n marye, nou'n vwar 2025, bokou dimoun in fer afidavit dan stasyon, akoz zot bann detay lo rezis pa parey lezot ID. Me nou kontinyelman pe sansibiliz bann dimoun, pe ankouraz bann dimoun, bann voter, pour zot aret esper letan eleksyon, vini, vin anrezistre. Akoz nou pa kapab kontinyen letan in ariv zour eleksyon, nou pe fer kankan dan stasyon, nou pe dispit, akoz nou non pa lo la. Me nou bezwen pran nou responsabilite. Dan ka bann dimoun ki'n mor, Sef Zofisye Lanrezistreman i fer resorti ki tou le mwan zot ganny en lalis sorti kot Leta Sivil. Dan sa ka, i bann dimoun ki fanmir in deklare ki zot in mor. Par kont, dan ka bann ki'n mor aletranze, Madanm Max i fer resorti ki tan ki okenn manm fanmir pa fer deklarasyon Leta Sivil ou anmenn okenn dokiman ki prouve, la zot pa kapab tir sa bann dimoun lo rezis voter. En lot fakter i se ki rezis voter i sertifye tou le 31 Mars, ki fer tou bann tranzaksyon pour bann dimoun ki'n mor lannen presedan pou ganny tire lo lalis. Pour bann ki'n mor Zanvye 2026, zot non pou kontinyen lo lalis ziska ki en lot rezis i ganny sertifye 2027. I fer resorti ki sel sirkonstans i si i annan kek resansman ki fer. PUC in donn en mizazour lo travay dirzans ki in bezwen fer lo en tiyo ki ti'n kase kot ronpwen Union Vale anviron 7 er diswar yer. Sa tiyo i lo en transmisyon delo mazer ki zwenn Dam Lagoug ek Dam Roson, pardon, ek Dam Lagoug. PUC i dir ki en lekip repons ti imedyatman ganny mobilize pour evalye sitiasyon e determin lanpler domaz. Dan en kominike lapres, PUC in dir ki travay fouye ti konmanse ver 9 er yer swar pour fasilit bann reparasyon irzan e ti kontinyen ziska dan bann granmaten ozordi. Pour asir sekirite toulede, manm piblik e travayer PUC, ti neseser pour tanporerman ferm en parti sa semen kot sa ronpwen. Malgre bann zefor kontinyel pandan lannwit, bann travay reparasyon pa ti konplete bomaten e sa in fer ki i annan konzesyon trafik dan sa landrwa. PUC i dir ki i rekonnet lenkonvenyans ki sa in fer e in eksprim son lapresyasyon senser avek lapolis pour zot lasistans pour zer sirkilasyon trafik. Apepre 2 er apremidi ozordi, en seksyon tiyo dan semen in ganny ranplase avek sikse, ki'n permet reouvertir semen e soulaz sirkilasyon trafik. Travay reparasyon i an se moman an progre kot sa ronpwen e PUC i oule reasir manm piblik ki provizyon delo pa'n ganny afekte an rezilta sa lensidan e tou travay i ekspekte konplete pli tar tanto. De eksper etranze, Ocean Ramsey ek Filipe de Andrade, in bomaten zwenn avek Prezidan Larepiblik Dokter Herminie. Sa ti lokazyon pour diskit lo zot plan e travay ki zot in deside vin fer isi Sesel an sa ki konsern konservasyon losean. Spektak lanatir i partou, depi fon lanmer ek son bann lespes, kot lanatir i rakont en listwar labote ek responsabilite. This is one of the few places in the world where you're almost guaranteed to see. This is one of the few places in the world where you're almost guaranteed to see both in one day. People from all over come here to see these animals. So it was a shock to learn that the students were yet to experience this. Sa i form par bann proze ki sa de eksper in met devan Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie pour zot vin fer isi Sesel. Zot bi se eksplor lanatir ek losean e met etidyan, peser e osi lezot dimoun ki annan lentere dan konservasyon losean e lanvironnman azour avek bann nouvo pratik ki zot anvizaze met an plas. Sa linisyativ ki Danny Faure Foundation in vin avek, i enn ki pou ede montre piblik lenportans e rol ki i annan an sa ki konsern konservasyon nou lanvironnman ek losean. Ocean Ramsey, ki en etolog e syantis lamarin e konservasyon, i dir ki sa vizit i enn kot in ganny sans koz avek Prezidan lo fason zot pou ede agrandi linisyativ pour konservasyon losean. We're thrilled and grateful to have time with the President to talk about expanding the marine conservation initiatives. It sounds like he and the former president had a lot of ideas and ways to look out for their future generations and economy. So bringing in international support, just references from our decades of experience of helping with infrastructure around the world. We're really here to support the Seychelles people in their future endeavors for the environment, potentially maybe a shark sanctuary at a certain island, or just protecting keystone species like sharks and rays and other marine wildlife for the future generations and educational opportunities. What we're planning on doing is first doing a survey to look at the most ideal locations that would bring the greatest benefit to local communities, and then providing training if necessary in an industry that could bring in anywhere from 27 to maybe $58 million annually, and that would be really good in a sustainable manner that would benefit local economies. Lo kote Filipe de Andrade, ki li en eksplorater National Geographic, i fer resorti ki son diskisyon i enn kot i pe vin avek bann plan pour organiz bann formasyon pour ede sansibiliz plis lo konservasyon losean. I just asked the president if he'd like to come on a shark dive with us. I mean, we've got the world's greatest shark ambassadors in Ocean and in Juan, and so why not extend the invitation? But, you know, I keep telling people I came for about 2 weeks, and that was a year and a half ago. So clearly I have fallen in love with Seychelles. Seychelles has reinvigorated my passion, and not just my passion, but my purpose in preserving the ocean. And so in seeing what you guys have already done, you know, for my team, for our team, we don't feel like we're starting anything. We just feel like we're hopping on a moving boat. So Seychelles has already started and governed and through sovereign actions enacted all of these policies that then benefit the locals. So where Ocean and WAHN can lend their expertise is how do we take that to the next level? Sa de eksper i anvizaze fer bann formasyon lo sa bann topik e osi eksplor en pe lo bann lespes reken dan lanmer Sesel. De Seselwa ki danser profesyonnel, Ruth Barbey ek Dennis Rose, in osi fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Herminie. Sa vizit ti lokazyon pour zot koz avek Prezidan Herminie lo konpetisyon ki zot ti pran par ladan Mosko, Larisi. Sa de danser profesyonnel in sorti venker dan sa konpetisyon WADF. Osi prezan kot sa vizit ti Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibel. Ruth Barbey i koz en pe lo sa konpetisyon e plan ki zot anvizaze vin avek. Nou'n al en konpetisyon Russia, mwan avek Sir Dennis, e nou'n win the first prize. I pa fer premye fwa, so nou ankor pe kit nou tit, and it's two years in a row nou pe kit nou tit, Masters first prize. Konpetisyon, the WADF competition, it's a lot about Latin, ballroom en pti pe, e osi la in ouver avek ladans kontanporen, annan jazz, annan bann urban hip hop. E nou vwar nou, well, annefe lekol ladans in partisip ladan as well, akoz nou en pti pe for lo nou kontanporen, nou for lo nou jazz, ki nou annan pa zis dan gran marmay, me nou annan bann pti zanfan osi. Nou kominikasyon was about the competition itself. Apre en pti pe kwa ki nou'n vreman pour nou fer laba. Nou pa'n vreman zis pour konpetisyon la sa lannen ki sa vizit was, nou ti pe fer en pti pe lo, osi lo kiltir. So, ti annan nou PS avek nou, PS Kalibi, e nou ti annan Miss Daniela as well, that was one of the judges, ki international judges. E osi en pti pe lo ki mannyer nou kapab devlop plis lo kwa ki nou pou anmennen from Russia pour Sesel lo kote kiltir. E sa bann vizit in ed nou en pti pe ki mannyer nou kapab anbeli en pti pe plis avek lekol ladans. E osi ki nou annan lezot keksoz pour fer afilye avek kiltir dan ler nou pe koz lo Library Nasyonal, ki bann mendev ki kapab ganny pli aranze, e osi lo Venn's Town, parey i annan 3D mapping ki nou pou osi kapab ganny led. So i annan en MOU ki pe in the process. So nou ekspekte soon la, parey nou ti pe koze, nou annan sa dyalog avek Prezidan, and nou trust ki pou fer marse sa MOU, e nou koumsa nou kapab bouz devan. Lofis Prezidan in ozordi anons lapwentman Jean-Marc Lablache konman nouvo Chairman Komisyon Medya Sesel. Sa i swivan demisyon Kate Carolus tar lannen pase. Trwa nouvo manm board in osi ganny apwente, sa i Christine Simeon, Jules Hoareau e Larry Chetty. Komisyon Medya Sesel ti ganny etabli pour prezerv laliberte medya e pour mentenir e amelyor standar zournalizm dan Sesel. Bann lezot manm sa komisyon i Rasen Vanier, Travis Boniface, Joël Perrault, Patrick Hoareau e Romano Laurence. Minister Lasante in anons fermtir tanporer servis aksidan ek dirzans kot Lopital Sesel demen, Merkredi le 1er Avril, ant 8 er bomaten ziska 8 er diswar. Sa pou permet travay renovasyon irzan lo sa letablisman. Sa mezir pe pran pour asir en lanvironnman an sekirite e izyenik pour bann pasyan e travayer sa departman. Sant Lasante Rivière Anglaise pou reste ouver pandan sa peryod pour tou bann ka dirzans. Manm piblik pe ganny demande pour rod lasistans e swen medikal kot Sant Lasante Rivière Anglaise ki pou ouver depi 8 er bomaten ziska 10 er diswar. Servis Accident and Emergency kot Lopital Sesel pou repran son loperasyon normal demen menm apartir 8 er diswar. E sa nouvel in anmenn nou alafen nou bilten nouvel pour tanto. Dan ankor en pti moman, nouvel spor avek Vitana. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.